Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Dan selamat datang ke program saya, Dr. Lee's Method English Grammar Level 1. Dan selamat menyertai program dan cabaran saya, cabaran 38 hari, 38 Day Grammar Challenge. Dan sebenarnya program ini bermula pada 1 hari bulan Julai 2020. Jadi bagi sesiapa, bagi subscriber atau penonton atau pembeli buku ini, program ini sudah dijadikan buku ini. Dan jikalau kamu telah membeli buku ini dan bermula pada 1 hari bulan Julai, maka lama sudah kamu habis buku ini. Tapi saya masih, sekarang sudah bulan September, saya masih di lesson 38, lesson 38. Sebab ada banyak bab yang saya perlukan 2, 3, 4, malam 5 video baru habis. Sebab soalan terlalu banyak dan terlalu luas bab tersebut. Jadi mengapa kita menggalakkan kamu untuk menyertai cabaran 38 hari? Cabaran ini maksudnya setiap hari habiskan satu bab. Dan dalam masa 38 hari habislah buku ini. Jadi buku ini, jikalau kamu tengok kandungannya 38 bab. Yang 38 bab ini adalah asas grammar. Asas bukan artinya senang. Asas artinya 4 kaki, 4 tiang rumah kita. Itu maksud saya asas. Sebab ke-38 bab ini akan timbul dalam level 2, 3, 4, 5, 6. Maksudnya 38 bab ini kamu akan membuat di level 2, level 3, level 4, level 5, level 6. Dan tambah lagi. Sampai ke level 6, tidak lebih daripada bab 50. Jadi kalau bab 1 sahaja ada 38 bab, saya akan beritahu kamu bahawa sangat lengkap. Dan ke-38 ini, bab ini adalah apa yang kamu harus dan perlu belajar dan mesti tahu sebelum kamu naik ke tahap yang lebih tinggi. Jadi di tahap yang kedua, ketiga sampai ke-6, ke-38 bab ini akan juga keluar di semua tahap. Tetapi soalan semakin susah, soalan semakin mencabar, dan perlu kamu berfikir-fikir baru boleh buat. Okey, baiklah. Hari ini kita ke bab 38, iaitu bab yang terakhir. Jadi 0 day to go, habis. Okey, tinggal 1 video lagi sebab ini video 1. Tinggal 1 video lagi, program ini secara rasmi habis, tutup. Okey, tidak ada lagi. Sudah habis. Okey, baik. Exercise 1. Bab ini dipanggil punctuation. Dalam bahasa Melayu, kita panggilnya tanda bacaan. Maksudnya huruf besar, nokta atau titik, koma, tanda soal, atau tanda pembuka kata, penutup kata, tanda seruan, dan sebagainya. Semua tanda-tanda. Sebab dalam bahasa, jikalau kita tidak ada nokta, tidak ada koma, tidak ada tanda soal, maka ayat itu kita tidak tahu sama ada ya sudah, yaitu ayat pertanyaan atau ayat biasa tetapi tidak ada nokta. Jadi kita pun tidak tahu ayat itu sudah lengkap ke tidak. Sebab itu kita perlu koma, titik atau nokta. Exercise 1. Exercise 1 latihan ini ialah capital letters. Capital letters maksudnya huruf besar. Di mana kita harus meletakkan huruf besar? Di
huruf pertama setiap ayat kita perlu huruf besar. Nama orang, tempat, binatang dan benda perlu huruf besar. Nama yang kita berikan kepada mereka. Nombor 1, Budin is studying in University Malaya. Jadi Budin B mesti huruf besar nama orang. Nama university UM huruf besar juga. Miss Pang drives a red Proton Saga to work. Miss Pang nama orang, jadi MP itu harus kita bubuh huruf besar. Proton Saga nama model kereta, PS huruf besar. Chomel is the name given to my kitten. Nama anak kucing saya Chomel, C mesti huruf besar namanya. Tan Bileng and Ratna Devi are friends. Tan Bileng TBL huruf besar, nama orang yang berbangsa Cina. Ratna Devi orang yang berbangsa India, RD mesti huruf besar, itu nama dia. My cousin Kim Heng lives in Seremban. M mesti huruf besar sebab ia adalah huruf pertama ayat saya. Jadi M huruf besar. Kim Heng KH huruf besar nama orang. Seremban S huruf besar. Tom throws the ball to his dog Brownie. Tom nama orang T huruf besar. Brownie nama anjing B huruf besar. Halim bought a pair of Nike shoes in Johor. Halim nama orang H huruf besar. Nike adalah nama brand kasut, jadi Nike N mesti huruf besar. Johor J huruf besar. Roha bought a Yonex racket. Roha R huruf besar. Yonex adalah brand untuk jenama untuk racket, jadi mesti huruf besar. Jadi Y huruf besar. We went to Zoo Negara last Saturday. We W huruf besar itu permulaan ayat huruf pertama. Zoo Negara nama Zoo, jadi ZN huruf besar. Saturday S huruf besar. Setiap hari nama hari itu mesti huruf besar. They like to eat Japanese food at Sushi King. Mengikut soalan T itu memang huruf besar, jadi kita jangan peduli. Yang kita kena peduli di sini ialah J huruf besar, Japanese, Jepun. Dan Sushi King nama restoran, jadi SK huruf besar. Exercise 2, full stop. Full stop ialah nokta ataupun titik apabila kita habis menulis satu ayat. Yang pertama, we are having a picnic at the seaside. Ini sudah habis ayatnya, jadi titik. Nuri buy some fish, titik, sebab yang seterusnya huruf besar. Jadi terpaksalah kita ada nokta di sini. Then she goes home, nokta lagi atau titik lagi. Jamal likes to watch TV in his free time. Ini sudah ayat penuh, jadi titik di sini. Norma was sick. She went to see a doctor. Ini huruf besar, jadi depan mesti ada titik ataupun nokta. Di sini juga sebab ayatnya sudah habis, jadi mesti ada titik ataupun nokta. My neighbors are very friendly. Friendly sudah habis ayatnya, titik. Das is eating a plate of fried noodles. Titik, sebab ayatnya memang sudah penuh. Those students are very noisy. Ayatnya sudah lengkap, jadi titik lah kita simpan di sini. Exercise 3, question marks, tanda soal. Yang what, where, it does, who, how, which, ini semua sebenarnya adalah perkataan bertanya. What is Rogia doing now? Tanda soal. Apa dia sedang buat? Where did you put all the books? Tanda soal. Kita gunakan perkataan pertanyaan. Maggie took a bus home. Didn't she? Tanda soal. Does your sister like to collect stamps? Kita tanya, sukakah tidak? Jadi tanda soal. Who is that boy standing at the gate? Siapakah? Bertanya, jadi tanda soal. How many members came for the meeting? How many, berapa banyak? Jadi tanda soal. Which dress is more beautiful? Yang mana lebih cantik? Huruf besar. Oke, jadi saya sudah habis mengajar exercise 1, exercise 2. Dan seterusnya exercise 3 dan 4 akan timbul, akan keluar di video yang baru, video yang kedua. Dan sila beri saya like, share dan subscribe.
Dan jangan lupa add atau follow saya di Instagram. Instagram saya menggunakan nama Susan Lee. Jangan lupa untuk hashtag Learn with Dr. Lee. Dan postlah komen-komen kamu, perasaan, pengalaman dan progres kamu dalam Instagram ataupun di story. Supaya kita boleh sama-sama belajar. Username saya ialah Lee Sai Im, itu nama saya, semua huruf kecil. Dan di bawah video ini ada satu kotak description box. Jadi sila masuk ke dalam dan tengok butir-butir di dalam. Dan jikalau kamu ingin membeli buku ini, oke, jikalau ingin membeli buku ini, silalah WhatsApp kepada saya. WhatsApp nama, alamat, telefon number kamu. Nama, alamat, telefon number kamu. Dan saya akan mencetak buku, lepas itu hantar ke rumah kamu melalui courier service, perkhidmatan courier. Okey, jadi mungkin kamu ragu-ragu juga sama ada buku ini sesuai atau tidak. Tahapnya cukup tinggi atau tidak. Adakah ia terlalu mudah? Jadi sejauh mana mudah ini? Sebab kebanyakan orang melihat level 1 terus dia fikir, ini pasti sangat mudah. Jadi sejauh mana mudahnya? Ini semua adalah level 1 buku saya. Okey, ini semua disalin dari buku ini, level 1. Jikalau kamu tengok ini semua dan kamu berasa, ini mudah saja, kamu faham semuanya. Jadi janganlah beli buku ini sebab memang kamu sudah ada tahap ini. Jadi buku ini tidak sesuai. Tetapi jikalau kamu tengok ini semua waktu saya mengajar tadi, kamu rasa agak mencabar, agak susah dan tahapnya sesuai, maka belilah buku ini. Okey, WhatsApp kepada saya. Nama, alamat, telefon number kamu dan saya akan mencetak buku dan kemudiannya hantar ke rumah kamu. Okey, jadi sekian sahaja. Terima kasih kerana menonton video saya dan sehingga kita jumpa di bab yang bukan bab di latihan 3 dan 4, yaitu bab ke-38, tinggal kosong hari. Okey, maka saya ucapkan selamat tinggal.